relax lang. Okay, harapin mo yan. Yan, dalawa. Tapos, yan. Ito, yan. Straight. Kaya muna tayo. Oh. Okay, yan. Ito yan ha. Yan. Kunti lang, kunti. Liga. Bong, sapol yung mga halaman, Bong. Yun oh. Ayos, Bong ah. Oh. Yun oh. Puta. Sige, hayaan mo. Sige, Ejit. Yan, sige, Ejit. Ito. Kamay ulit. Okay. Nakaluhod ka pa. Luhod ka pa. May bala yan. Sige, tuloy mo. Yun oh. Ha? Tapos na? Sigurado ka? Ano, Bong? Wala na. Okay, release mo kasi. Kaya muna tayo. O, sige. Yun oh.